Pipih ngojek dulu ya, Mi. Iya, Pih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh Iyo mau pergi? Enggak, cuma saya aja yang mau pergi mah. Mau balik lagi ke pangkalan. Hati-hati ya, Pih. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapar nih. Kita makan yuk. Yuk. Tapi aku lagi males. Ya, kamu males makan apa males bayar? Pur, tahun ini teh udah separuh jalan. Kamu nggak pengen apa punya pendamping beneran? Maksud lu? Saya teh pengen lihat kamu berumah tangga, Pur. Lu kan tahu, gue lagi deketin Ani. Saya mah tahu atuh, Pur. Tapi Neng Aninya tahu apa enggak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk nih. Ya. Beh. Uluh-uluh, Beh. Pagi-pagi sudah minum kopi, muknya segede gaban. Bukan segede gaban kali deh, segede polto segini mah. Lagian ini bukannya kopi, teh. Oh, iya. Beh, mancing yuk. Kagak bisa. Wah, Beh mah suka begitu ah. Kan kita teh mancing hampir tiap hari atuh, Beh. Masa nggak bisa? Gue bukan kagak bisa mancingnya. Gue kagak bisa ninggalin rumah. Emang kenapa, Beh? Anak sama mantu gue lagi ke Jawa. Lah si Bobby cucu gue belum pulang. Ya udah tuh, kalau begitu saya mau ke rumah Haji Murad aja. Siapa tahu dia mau diajak mancing. Ya udah sono lu. Selamat ya, Beh, menjadi penjaga rumah. Hati-hati, Beh. Kalau ada maling tinggal gonggong aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mulai sekarang gue mau fokus sama Ani aja, Tis. Gak ada cewek lain. Saya mah nggak yakin, Pur. Rp10.000, Pak. Ya. Ada ngomongin apaan sih? Ini, Jak. Si Pur, katanya dia mau fokus sama Neng Ani. Bang, ojek, Bang. Biar gue aja, Tis, yang bawa, Tis. Pur, katanya mau fokus sama Neng Ani. Lu aja, Tis, yang bawa. Ayo. Berangkat. Tuh cewek cakep siapa, Bur? Yang mana? Stop, Bang. Makasih, Mbak. Bang, bisa minta nomor teleponnya nggak? Aduh, jangan, Mbak. Saya mah udah menikah. Ye, abang, ger aja. Saya tuh minta nomor telepon abang biar bisa ngubungin abang kalau saya minta tolong lagi ke depan. Assalamualaikum. Ji. Waalaikumsalam. Lo Di, mau kemana lo? Kalau saya sudah bawa pancingan, masa saya mau ngajak badminton? Kalau lo mancing, ajak aja si Naim sana. Jadi, Pak Haji nggak mau mancing? Gua lagi males. Pipi kok udah pulang? Pipi belum pulang, Mi. Pipi mah cuma mampir. Emang beda gitu? Beda tuh. Kalau pulang mah Pipi langsung istirahat, nggak balik ngojek lagi. Nah, kalau mampir mah Pipi... Laper ya Pipi teh? Iya, Mi. Laper pisan. Ya udah tuh yuk kita makan. Ji, tadi teh saya udah dari rumah Babe, tapi dia juga nggak mau mancing, makanya saya datang ke sini. Lu mancing sendiri aja, ngapa? Mendingan saya pulang daripada mancing sendiri, Ji. Di mana-mana mancing ikan, bukan mancing diri sendiri. Ya udah, Ji, saya pamit aja. Assalamualaikum. Tunggu, Didi. Daripada lu pulang, mending temen gue. Mancing? Ke rumah gebetan gue, Ineke. Pi, Mimi teh kasihan sama Teh Isa. Kenapa? Dia kemarin cerita udah nggak kerja lagi sama Bu Nurmala. Kenapa? Bu Nurmala udah nggak bikin rendang lagi di rumah. Soalnya Bu Nurmala mau bikin restoran Padang. Kalau Bu Nur mau buka restoran Padang, kenapa Teh Isa nggak ikut kerja sama Bu Nur aja atuh? Teh Isa teh belum tahu. Kenapa Teh Isa belum tahu? Mimi juga nggak tahu atuh, Pi. Waktu Teh Isa bilang belum tahu, Mimi juga nggak nanya. Kok Teh Isa belum tahu? Assalamualaikum. Ineke. Ji, kurang kenceng kali. Assalamualaikum. Dikira-kira dong. Maaf atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih Ineke, Citra. Kita nggak ganggu kan? Ih, apaan sih? Ya enggak dong. Ayo masuk. Ji, ditelepon atuh. Yang punya nomor teleponnya si Naim. Olo, masa nggak punya nomor telepon gebetannya, Ji? Bang Gebonyok jatuh di talang. Nyok, kita pulang. Let's go. Kalian lagi libur ya? Iya, kita kalau nggak ada kerjaan dari agensi, di rumah aja. Kalau aku udah di rumah selamanya. Kamu udah nggak kerja nih? Enggak. Kenapa? Aku capek. Pergi pagi, pulang malam, ke rumah klien. Kadang jauh, tapi gajinya nggak seberapa. Terus rencana kamu apa nih? Pasti mau nikah ya? Ih, apaan sih? Aku cari kerja dulu tahu. Pipi ngojek dulu ya, Mi. Iya, Pi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh Iyo mau pergi? Enggak, cuma saya aja yang mau pergi mah. Mau balik lagi ke pangkalan. Hati-hati ya, Pi. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapar nih. Kita makan yuk. Yuk. Tapi aku lagi males. Ya, kamu males makan apa males bayar? Ya udah, ayo makan. Teh Iyo, kira-kira saya bisa enggak kerja di tempat emak? Kalau itu, saya jawabnya nggak bisa main kira-kira. Emang kenapa? Soalnya yang bisa jawab cuma emak. Teh manis, Pak Haji. Iya. Lu mau mancing apa udah mancing? Tadinya mau, tapi nggak jadi, Pak Haji. Nggak ada ikannya? Nggak ada temen. Kalau kata ABG sekarang mah, lu tuh cian dah.